Evento Autentico, manera cu ta obvio, loke bo por a mira den invitacion tambe. Pero tin diferente motibo pakico nos ta haci esaki. Pues permiti mi splica algun di e motibonan pakico ATA ta lansa un evento nobo awe, un evento culinario, pa cuminsa, cu yama Autentico. Y nos tur ta bay di vacacion, nos tur ta disfruta di esaki de vez en cuando. Anto kico ta un di e cosnan cu ta resalta durante di un vacacion ta e aspecto culinario. Pa Aruba tambe, si nos investiga kico bishitantenan ta gasta mas riba dje durante di un vacacion, riba di dos luga ta nan cuminda, nan cosnan di bebe, y esakinan ta usa pa duna realce na nan experiencia aki na Aruba. Pues no ta un sorpresa for di e banda einan cu pa ATA esaki ta keda importante. Y no ta prome biaha ATA ta envolvi, sea como iniciador of como sostenedor den aspectonan culinario pa medio di eventonan. Por pensa aki riba, bay back den pasado, pero un Watapana Festival, por pensa aki riba un Eat Local, cu nos a sostene pa varios aña den luna di october, of por pensa tambe riba e Food Truck Festival, cu ATA a inicia y a organisa pa varios aña. Pero ta bon pa bin cu cambionan tambe, y prome cu nos introduci cosnan nobo, nos ta haci hopi investigacion, pues mirando kico tin den Caribe, mirando kico otronan ta ofrece, pero tambe pensando riba kico ta loke ta sobresali como Aruba den aspecto culinario. Pues kico ta nos puntonan di bentaha compara cu otro y kico ta e puntonan diferencial. Anto un palabra cu ta bin dilanti, cu ta ilustra esaki hopi bon y atrobe, esaki ta base di investigacion, pero ta nos diversidad. Pues nos a bay, por imagina bo, nos a midi cantidad di restaurantnan cu tin den otro destinacionnan, nan variedad, con nan ta score riba diferente plataformanan online y kico ta e un aspecto y otronan cu ATA mester por trece dilanti pa nos tin un evento diferente den Caribe. Y esaki ta e diversidad. Pues lo mira hopi den e programa di Autentico reflehando riba esaki. Pero tin diferente otro metanan tambe pakico ATA ta envolvi den un concepto diferente y algo nobo pa Aruba. Y algo hopi importante ta no solamente e diversidad ta permiti nos pa promove nos producto culinario, pero pa medio di e diversidad nos por toca tambe e tema di nos cultura. Pues nos cultura tambe lo bin dilanti, dicon pasobra e diversidad ta asina di cerca mara cu e diferente nacionalidadnan, cu ta mas cu 100, cu ta convivi riba nos isla y ta tin como consecuencia ori tambe cu nos oferta ta asina diverso. Pues e parti cultural lo bin dilanti sin falta. Y tambe e programa lo permiti nos tambe pa pone enfoke riba unda nos ta awe, Oranjestad. Pa ta specifico tambe Wilhelminastraat. Y nos tur sa cu tin un movecion y un tendencia pa ultimo temponan di converti e zona aki tambe den un zona atractivo, diferente culinario, cu diferente ofertanan. Pues e evento Autentico bo lo mira tambe con e programa tin un evento special cu ta acapara henter e zona di Wilhelminastraat tambe. Y esaki ta duna nos e oportunidad tambe di banda di, por ehempel, ta un sostenedor grandi haci posibel cu San Nicolas por tin un art fair of cu San Nicolas por tin un Island Fest. Ambos evento cu tin hopi di aspecto culinario, e biaha aki nos ta duna mas atencion na Oranjestad. Y ta permiti nos tambe pa celebra di es manera aki tambe e 200 aña di Oranjestad. Pues algo otro cu ta bay un beneficio pa medio di evento Autentico. Y e evento aki tambe lo un otro ehempel di locual lo mira mas di ATA tambe. A base di investigacion asina, pero tambe scuchando nos comunidad local, lo tin diferente cambio di strategia di tipo di evento. Semper, un punto importante ta pa duna nos comunidad local tambe, locual ta di beneficio pa nan. Y e biaha aki, nos ta ofrece un evento cu, si, cu tin volumen, hopi hende por bishita, nos bishitantenan y local, pero bo mira un programa cu diferente boutique, niche, evento y experiencianan. Ku ta duna hopi benefisio na nos komunidat lokal tambe. Mi ta menshoná e palabranan boutique, niche, den aspekto aki, e aspekto kulinario, pero mi por duna ehèmpel tambe di un evento ku nos a organisá siman pasá, por ehèmpel, pa mi sigui ilustrá e kambio di strategia aki. Siman pasá nos a organisá e di seis edishon di Aruba I Do, e renobashon di boto ku nos tabata yama ántes esun di mas grandi den Karibe, awor aki nos ta yam'é esun di mas memorabel den Karibe. E kambionan klave tabata ta ku nos a move esaki for di Eagle Beach pa un museo lokal ku ta nos Fort Zoutman i tambe moviendo for di un total di treshen pareha pa un total di 75 pareha. Pues, esaki ta un otro ehèmpel ku ta ilustrá e moveshon pa otro áreanan, kisas kousando asina tambe ménos footprint riba un di nos playanan ikóniko ku ta Eagle Beach, pero tambe permitiendo nos pa promové otro áreanan di nos isla, pero tambe nos kultura. I esaki a resultá den un éksito sigur. Mas ku klaru un evento asina aki tambe tin hopi benefisio ekonómiko. I esei ta parti di kon nos ta introdusí esaki awe tambe. Nos bishitantenan lo por eksperensiá kosnan nobo, nos lokalnan, pero tambe e evento ta permití nos duna un plataforma na nos talentonan lokal. Nos chefnan, nos bartendersnan, pensa riba tur e diferente profeshonnan den nos área kulinario, esnan ku ta produsí produktonan produsí aki na Aruba. Pues tin diferente plataforma i oportunidatnan pa nos promové e rikesa di nos destino tambe riba e área einan. I tambe mi ta kere ta hopi importante pa subrayá e echo ku nos ta pensa riba nos hóbennan, nos hubentut, esnan ku ta studia i a kaba den área kulinario na API òf na APB. Nos ke sigui motivá nan pa keda den e mundu kulinario i nos sa ku nan tin e nesesidat kisas af en toe pa ta un tiki mas motivá pa komprondé kiko tur e oportunidatnan ta den e mundu aki i nos sa sigur ku nos mester mas di nos talentonan pa laborá den nos mundu kulinario. Pues e ta pa motivá nan i di otro banda tambe e ta pa inspirá esnan ku no a skohe ainda kiko nan futuro ta, unda tin oportunidatnan pa nan. Nos ta spera ku e kombinashon di nos talentonan lokal, pero tambe kombinashon ku chefnan internashonal, lo por brinda nan un sigur un tiki mas di e sabor di kiko ke men traha den e mundo kulinario. I nos ta hopi hopi kontento ku tur esakinan ta kosnan ku lo bo mira den e evento di Auténtiko. Pa a yega na e konsepto aki tin hopi diálogo a tuma lugá. Hopi investigashon tambe i mi ke gradisí tur esnan ku a partisipá te ku awor aki den e rondanan di konsultanan ei. Nos ta mira sigur un evento ku ta resultado di hopi kosnan ku nos por kubri ku ta metanan klave pa ata i pa Aruba su turismo. I tambe mi kier gradisí si un persona ku a pone hopi pashon den prepará e konsepto di awe. I ku nos por yega i introdusí esaki ku ta e persona ku a introdusí mi, ku ta Dayanta Boekhouwer. Un pashon grandi di su banda, pues mi kier gradisí e tambe pa e trabou i desea hopi éksito ku kontinuashon tambe di e preparashonnan. I mas ku klaro e ta konta ku sosten di ata i manera mi a bisa, nos no a yega kinan nos so. Mi ta sigur ku nos ta konta ku e sosten tambe di un base amplio di tur esnan ku a dialogá ku nos i yuda nos duna forma na e konsepto aki. Lo mira ora ku Sancho kompartí detayesnan ku bo lo por kumpra tickets pa un evento asina aki. Mi kier tambe resaltá e echo ku ata no ta organisá eventonan pa krea fondonan òf generá benefisionan monetario. Lokual no wòrdu usá ta bai bèk den bon kousa komo un donashon i den e aspekto aki pensa riba e parti di yuda nos sektor di edukashon riba e aspekto kulinario. Pues kumprando bo ticket bo ta eksperensiá kosnan nobo i diferente i mi ta kere mi por bisa ku nos eventonan ta di kalidat halto. Pero tambe lokual no wòrdu usá. Ta bai bek na un bon causa tambe. Y esey mi ta kere ta hopi importante tambe, pues keda pendiente pa tur e diferente detayenan aki.